Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 46 pan 50 ciang. A nungzuipite in amaute lakah kua lianpen ahi hiam ci-in khat le khat a kisel uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna thei a, naupang khat samin ama kiangah a koih khit ciangin, keima min tawh hih naupangno a sang peuhmah in kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah in kei hong sawlpa zong a sang ahi hi. Bang hang hiam cihleh note lakah a neu pen in a lian pen ahi hi, a ci hi. John in, Topa aw, nangma min tawh mi khat in dawite a hawlkhiat ka mu uh hi. Amah in eite hong zui hi lo ahih manin ka kham uh hi, ci-in a gen hi. Jesu in, tuapa kham kei un. Bang hang hiam cihleh no hong langpang lo peuhmah note tawh a kipawl ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.